Nes tôn yn uwch. O'n i'n meddwl bod e. Yn iawn. Oedd yn eif saff. Surprise! Oedd yn rhywch Oedd e'n... Sa'n mo, oedd e'n rhywch i ti? Na, oedd e'n ni ta. Ond... Oedd e'n... Ti yn i fan hon i weld? Ti yn i fan hon i weld? Felly nath ni ddechrau gweithio ar yr album newydd, mae'n siŵr 2-3 mlynedd yn ôl. Enw'r album di Utica, a mae allan ganol mis Tachwedd. Cydian fy llaw, cydian fy llaw, cydian fy nwyl Mae fwy o gaddorian rhan o'r record. Mae Bethan Mai yn canu a chwarae accordion, a mae Lucy Simmons ar y cello a canu, a Iolo Whelan ar drums a canu hefyd. A mae yna ddwy gantores gospel hefyd, Jackie a Debbie Marshall yn canu hefyd. So mae yna ddylanwad gwerinia, a mae yna ddylanwad falle mwy gospel Americanaidd yna hefyd. Oedden ni'n awyddus efo'r record yma i drio dal y sain byw a rhywbeth chydig bach mwy amrwd yn ffordd, a bod ti'n perfformio wahanol fel grŵp efo'ch gilydd nag wyt ti pan ti'n neud bob track yn unigol. A oedden ni'n eitha awyddus i drio dal y perfformiad yn ffordd mwy byw na beth ni wedi gwneud yn y gorffennol. Don't blame me just 'cause I'm around. It's not time who let you down. Lay down your arms, oh come on, lay down your arms. Lay down your arms, oh come on, lay down your arms. So ar y record yma dwi wedi dechrau chwarae gitar trydan, neu bach o Bob Dylan, sy'n gwneud o gitar acwstig i ddechrau defnyddio gitar trydan eto. A mae wedi bod yn ddiddorol, dwi'n mwynhau, mae'n rhoi'r gwedd hollol wahanol i sain y caneuon. A mewn ffordd efo gitar trydan ti angen chwarae llai i wneud mwy o sŵn, felly ti'n chwarae efo mewn ffordd gwahanol i si. Falle, hwnna? Oedd. Ydy hwnna'n iawn dy ti? Di, gwyd. Hwnna di'n cywir. Mewn ffordd, mae'r flwyddyn diwethaf, blwyddyn hanner diwethaf wedi bod yn canolbwyntio ar recordio'r album, a hefyd y broses o gymansoddi y caneuon cyn hynny a trefnu nhw, a wedyn recordio nhw. Felly, da ni wedi bod yn gymharol dawel yn fwriadol yn ffordd i rhoi amser i'r album newydd. Da ni wedi dechrau chwarae'n fyw eto, nath ni Tafwyl dechrau'r ha, nath ni gig yn Canolfan Chapter yn Gaerdydd hefyd, a wedyn mae Gŵl Rhif 6 hefyd mis Medi. Wedyn, ond dechrau dod nôl fewn i bethau, pan ddaw'r album allan, da ni'n mynd trefnu taith. So, dros y geia, ni misoedd Rhagfyr a di Ionawr Chwefror Mawrth, na ni'n daith mwyn hyrwyddo'r album. Ond am y tro, da ni'n gwneud ambell gig, ambell wyl, ond dim byd mawr tan fod yr album allan. Lay down your arms, oh come on, lay down your